สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษโดยระบบทางไกลผ่านวิดีทัศน์ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสถานทูตสหรัฐอเมริกาและบริษัท TOT จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้อยู่ในหัวข้อ Critical Thinking and Language Teaching ในเซสชันที่ 9 นะคะซึ่งจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการประเมินผลวิทยากรรับเชิญของเราวันนี้คือดร. มาร์จี้ แอนเดอร์สันจาก School for International Training เวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะขอเชิญชมค่ะสวัสดีค่ะ It is again my great pleasure to be here. I'm sorry to miss you last time, but I understand you had a good time with Ajahn Jeffrey from AUA, and I'm happy to have the chance to be back. I can't believe it's already first week of March. How the time goes racing by. And speaking with many of the teachers, we're anticipating the break that's coming up soon, although we know that teachers don't really ever get a break. They have to keep working all the time to do planning, but I do hope you have a little bit of time to refresh and relax during the break you have that's coming up. So let's look at what we're doing today. We just want to spend a little bit of time reviewing. We know as teachers that review is always important. You can't review often enough. Going back again and again is how we reinforce learning. Then the focus of today's session and also a part of the final session, which is in 2 weeks, is going to be about assessing critical thinking. How do we understand what our students are doing? How can we find out what they're doing? Because, again, as I've repeated many times, the hard thing about critical thinking is it's all in here. And it's very difficult to assess thinking. So we need to look at ways of doing that. And we'll look at some next steps with regard to that. So that's our main topic for today. Would you like to translate, Ajahn? Yes, and could you please go back to the first page first? Indeed. Yeah. I forgot to mention. Sorry, I was supposed to talk about that. Yeah. Please note, and Ajahn will talk to you about this, there's a link at the bottom of this page. Do you see it? www.dlfeschool.int. The handout for this session is on that link. So if you go to it, you can find the material there. Okay, thank you. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ลองดูนะคะที่เว็บไซต์นะคะ www.dlfeschool.in.th นะคะท่านอาจารย์ที่รับชมเทปของการบันทึกรายการในวันนี้นะคะสามารถที่จะไปที่เว็บไซต์นั้นได้แล้วก็ดูที่ Today's Handout นะคะก็จะคลิกมาเจอกับเอกสารนะคะประกอบการบรรยายของวันนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีเอกสารประกอบการบรรยายของทั้ง10ครั้งนะคะขึ้นที่เว็บไซต์นี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้หัวข้อที่อาจารย์มาที่จะกล่าวถึงนะคะก็เรื่องการประเมินผลซึ่งอาจารย์บอกว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่านักเรียนของเราเนี่ยนะคะได้พัฒนาทักษะทางด้าน critical thinking นะคะแล้วก็ได้นำไปใช้นะคะเราจะประเมินอย่างไรจากงานของเด็กเนี่ยนะคะตรงไหนที่แสดงว่าเขามี critical thinking แล้วก็นอกจากนั้นแล้ววันนี้อาจารย์ก็จะทบทวนนะคะสิ่งที่ได้บรรยายมาทั้งหมดนะคะตั้งแต่ตอนแรกๆที่เกี่ยวกับ critical thinking ค่ะOkay, thanks. So, because we have been working together in groups all the time, you know that I don't like to teach by just speaking at you all the time. We like to have you working together. And especially today, as we review where we've been, I'd like you to do that now with a partner. So I see a couple of people sitting alone. Please either join a set of 2. But find either, oh, here's another person sitting alone, so try to find a partner. And with your partner, I want you to review the topics that are here on the slides. So the first thing is, what do you think are the most important ideas around critical thinking? So this is for you personally. You know, what has been important for you, and what have you been thinking about? So that's what you're reviewing together with your partner. Please make sure both people have a chance to talk. Things that you've tried in your classes to promote critical thinking. So what have you experimented with?
And how's that gone? Gone well? And then the next one is problems encountered. With any idea, of course, we're going to find sometimes things don't work. Sometimes we try new things and it really doesn't go very well. It's a failure. So also talk about some problems you might have encountered in using critical thinking. So share with a partner, and then we'll hear out from a few people who want to volunteer. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้อยากให้อาจารย์ลองคุยกันนะคะจับคู่เป็นคู่ๆนะคะคุยกันว่าอาจารย์ได้นำไอเดียเรื่อง critical thinking เนี่ยไปใช้ในห้องเรียนนะคะในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างไรนะคะแล้วก็มีปัญหาไหมนะคะแล้วแก้ปัญหานั้นอย่างไรหรือว่าถ้าไม่มีปัญหาก็ผลออกมาเป็นยังไงนะคะนักเรียนของอาจารย์เนี่ยได้ใช้ได้แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจหรือว่าเขาได้ทำอะไรที่แสดงถึงทักษะทางความคิดของเขานะคะค่ะ Okay, go ahead and work with your partner. ค่ะให้เวลาสัก3 นาทีดีไหมคะ Okay, can I interrupt your conversations? I know it's a lot to cover, but it's just a quick review. So let's hear first of all from our participants in Bangkok. Anything you'd like to share from either a most important concept for you, or something you tried, or a problem you face? Would anybody like to share? Here, Bangkok. Please, thank you. Good morning, Dr. Marty and Ajahn Narapon, and our English teacher's friend from Hua Hin. I'm Sunan from Lat Pakau Piyakom School, Bangkok. The thing that come to my mind about the most important thing for critical thinking is asking question. Why we asking question? We have discussed with Ajahn Manpen to elicit background knowledge and the student opinion. For example, for the Aesop fable that we have experienced last time about the blind man and the lame man. The question that come to our mind at the moment is, who do you think can live longer? And who do you think can live more convenient? This sort of thing is, so I would like to conclude that the important thing for us is asking questions. Yeah. And I want to reinforce, and then Ajahn Naraporn will translate, I want to reinforce that about asking questions, and also what you said as a part of that is eliciting, finding out the student's background knowledge. So it's actually questions going both ways. It's questions from the teacher to the student, questions from the student about what's happening. So questions are vitally important, as is what the students already know when they come. Yeah. ค่ะอาจารย์สุนันท์จากโรงเรียนลาดประเขานะคะก็บอกว่าอาจารย์คิดว่าที่สำคัญที่สุดที่จะโปรโมท critical thinking ในเด็กได้เนี่ยก็คือการถามคำถามกับเขานะคะถามคำถามอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนิทานอีสปที่เราเรียนไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะที่เป็นคนตาบอดกับคนพิการขาพิการนะคะว่าถามคำถามว่าwho do you think can live longer who do you think can live more convenientlyนะคะก็ให้เขาคิดถามคำถามให้นักเรียนคิดซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าคำถามนี่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากเราถามคำถามเขาแล้วเราก็อาจจะลองกระตุ้นให้เขาเนี่ยตั้งคำถามนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่เราตั้งคำถามนะคะ students can ask questions as well. Yeah, wonderful. Somebody else from Bangkok? Is there another contribution you'd like to make? Yes, please. For our team, Ajahn Narat and I, we think that study English is very fun. We would like to let our students feel happy to study English. So if we use just only one way for teaching, it's just one way. So it's nice. 2 ways teaching is the best. Critical thinking let the student in my class or in any class that
can do so many ways, can find many ways by their own, try to learn English, and whenever they can find how to learn by their own, I mean that I talk about the strong point. If they can find that how to study English, and they can find that okay, this way or that way is very happy to study English, and that's very important that if the teachers help them how to find, because they are so young, so it's nice to let them think. From the student, you will know that they have their own ideas, their own thought. We can get so many things from teaching them as well. For me, just only one, and maybe we are so old. If from the new child, the new kids, because of the worldwide, they can learn much more from the world. So they can try to find so many ways to study, how to study English happily. This is the strong point. And my friend Dalat, she will tell you about the weak point and how to solve the problem as well. Okay, great. Okay. We have the problem about how to teach like this, because in my school we have like a big group, big classroom, and we have seen that it's can't to let them all show their idea, or when we ask them some question, that's the problem. And we have slow student and smart student in the same group. And the way that we do, we usually organize them to work in group or in pair like you do like this. It's better. I have to thank you so much. Boy, there's a lot there, and I didn't have a pen to write it all down, so I know that Ajahn Naraporn is very good at this. She captures everything. But what I want to comment on, a couple of things from what you observed. It's true that critical thinking brings some newness into the class. That kind of some fresh idea, some almost like fresh air, which helps the students, helps to make it more interesting and more fun for students. I agree with that point. I also really liked, there was another point in between, and I'm not remembering what it was. And the third point, though, when you talked about how we learn from our students. And it's true, when we stop and ask the students what they think about something, we have a whole insight that maybe we wouldn't think about because we have our own life perspective. So sometimes we miss the opportunity to learn what our students think, and that's a very strong point. And then you talk about the difficulty of the big classes. And especially as we talk about assessment, this is going to be really important because we can't hear every single voice, every single class. So that's a big challenge with this. Please, Ajahn. ค่ะอาจารย์ฝ่ายกับอาจารย์ดารัตน์นะคะจากโรงเรียนนครสวรรค์นะคะก็ได้พูดถึงทั้งข้อดีและข้อปัญหานะคะที่พบในการที่กระตุ้นให้เด็กมี critical thinking นะคะข้อดีก็คือว่านักเรียนสามารถที่จะค้นหาวิธีการที่จะเรียนภาษาด้วยตนเองนะคะเป็นวิธีการที่หลากหลายนอกเหนือจากเรียนจากครูเรียนจากหนังสือนะคะหรือจากกิจกรรมในหนังสือแล้วนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าครูก็อาจจะรู้เท่านี้แต่ว่าโลกภายนอกอีกกว้างไกลและสมัยนี้ก็สื่อเทคโนโลยีเยอะแยะนะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากตรงนั้นได้นะคะก็ส่วนปัญหาก็คือว่าคลาสใหญ่นะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอกันทั้งนั้นทุกโรงเรียนนะคะก็ไม่สามารถที่จะให้นักเรียนได้แสดง critical thinking นะคะทักษะความคิดของนักเรียนได้ทุกคนนะคะก็เลยต้องให้นักเรียนทำงานเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์มารีก็บอกว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะการที่เราเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกได้มีความคิดนะคะแล้วก็ได้รู้จักที่จะหาทางที่จะเรียนรู้ภาษาในวิธีการอื่นๆนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าอีกทางหนึ่งที่เราได้นะคะก็คือว่าเราได้เรียนรู้จากนักเรียนด้วยนะคะเราอย่าคิดว่าเราเป็นครูเราจะรู้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาเติมแก้วน้ำเราให้เต็มได้เพราะแก้วเราเต็มอยู่แล้วไม่ใช่นะคะ
แก้วน้ำเราไม่เคยเต็มนะคะของทุกคนเพราะนั้นเราจะเรียนรู้จากซึ่งกันและกันจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็จากนักเรียนได้นะคะเราต้องเปิดกว้างแล้วก็ในส่วนที่เป็น Big Class นี่นะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่านั่นแหละนะคะถึงได้นำเรื่องassessment การประเมินผลเข้ามาในวันนี้เพราะว่าทราบดีว่าการที่เราจะประเมินนักเรียนทั้งห้องว่าเขาได้พัฒนาทักษะความคิดไปอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะเพราะนั้นก็จะมีไอเดียให้อาจารย์ลองนำไปใช้ดูในการประเมินผลค่ะ Thank you. Can we go to Hua Hin now to see if there's some ideas from your group? ค่ะท่านหัวหินค่ะเชิญค่ะ Good morning, everybody in Bangkok. What I would like to say is in Ajahn Narapon said, and I would like to add some idea about when the problems when using the critical thinking in the classroom. About the students, because I'm teaching Matthayom 6 or the grade 12 students, so when using the critical thinking, my students feel free to talk and feel happy to express the ideas, particularly in Thai. But sure, I got them to encourage them to talk much in English. So the problem is that when the students feel free to talk, we cannot stop them easily. The teacher have to control the time very well and must know how to sum up all the students' ideas, right? And that's all because everything is talked by Ajahn Narapon already. Thank you. Thank you. No, wonderful, wonderful point. Thank you so much for that. On the one hand, again, there's so much that our students have to offer. And so when we open up, you say we open up the gate, and all of the ideas come flooding out. And here are our students with so many ideas, so much inside of them. And I'm glad that you pointed out, well, two of the things. I mean, I think there could be considered a problem that students are speaking Thai in the English class. Teachers are always asking me, is it okay for my students to use Thai in English class? There's a huge debate about that. I don't think there's a right answer, a wrong answer. But certainly, when we know that our students have these complex ideas, they've got opinions, they have things they want to share, it's important that they share them. Because sometimes if you say only English, they might get stuck with their ideas. So to allow them to maybe express them first in Thai, to get their ideas out, and then to do it in English and say, okay, let's try to say the same thing now in English, might be a way of facilitating their thinking. So we recognize that even if they can't say it in English, they still have these very rich, complex thoughts. And I think the second point that Ajahn and Hua Hin noted is sometimes it's hard to control. And that's part of, yes, it's true. When teachers teach the old-fashioned, normal way, the teacher's always in control. The students just do what the teacher says. When you move to critical thinking, suddenly the students can get excited, they start talking, they get animated. And it's true, you need to think differently about controlling the class. And that's something we have to continually work on. So very important points. ค่ะท่านอาจารย์ที่หัวหินนะคะก็ได้พูดถึงข้อดีนะคะของการที่นำ critical thinking เข้ามาในห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะก็คือว่านักเรียนเนี่ยรู้สึกฟรีนะคะที่จะคุยที่จะ discuss ideas นะคะแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ตามนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าแน่นอนนะคะคือพอเรานำ critical thinking เข้ามาเนี่ยเราก็ปล่อยให้นักเรียนเนี่ยได้คิดได้คิดอะไรที่แปลกใหม่ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีความคิดมีไอเดียมากมายเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปบล็อกเขานะคะโดยการที่บอกว่าให้พูดแต่ภาษาอังกฤษเวลา discuss นะคะเราก็ไม่ควรจะไปบล็อกเพราะอันนั้นเท่ากับจะเป็นการบล็อกความคิดนะคะก็ควรจะให้โอกาสนักเรียนนะคะโดยให้ discuss กันเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ถึงจะอาจจะต่อมาเมื่อเขา discuss ได้แล้วสรุปได้แล้วว่าไอเดียที่เขา
ใส่เข้ามาแต่ละคนใส่เข้ามานี่เป็นอย่างไรสรุปแล้วเนี่ยก็อาจจะบอกว่าลองสรุปมาเป็นภาษาอังกฤษอีกทีสินะคะหรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าข้อสำคัญอาจารย์มาที่ย้ำว่าแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยควรจะปล่อยให้เขา discuss นะคะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการปิดกั้นความคิดของเขาซึ่งเขากำลังมีมากมายเหลือเกินนะคะแล้วก็ในส่วนที่ว่าท่านอาจารย์บอกว่าไม่หยุดนักเรียนไม่ได้ง่ายพอได้พูดแล้วได้อะไรแล้วเนี่ยก็คอนโทรลนักเรียนยากซึ่งตรงนี้อาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่า critical thinking เนี่ยนะคะเมื่อนำมาใช้เนี่ยทำให้นักเรียนมีความคิดหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราคอนโทรลนักเรียนไม่ได้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเราควรจะมองคอนโทรลในภาพใหม่นะมองให้แตกต่างนะคะว่าการที่เราบอกว่าเราเป็นครูเรายืนอยู่หน้าห้องเราคุมเด็กทุกคนต้องนั่งเงียบดูแต่มองหน้าเราหรือว่าดูแต่หนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะคะหรือว่าบอกให้หยุดก็ต้องหยุดอาจจะต้องมองไปในทิศทางที่แตกต่างว่าการคอนโทรลคืออะไรการคอนโทรลอาจจะยังมีเสียงนักเรียนที่ยังคุยกันอยู่ก็ได้เขาคุยในกลุ่มของเขาถ้าเป็นคุยเรื่องงานที่เรามอบหมายก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะค่ะOkay. Is there anything else from the Hwan Hin group, or did you sort of summarize what your colleagues had to say? ค่ะทางหัวหินมีอีกไหมคะอาจารย์คะน่าจะไม่มีแล้วค่ะ No. Okay, great. Let's go on to the next slide then. Okay, so as I said earlier, one of the big challenges that we face in critical thinking is, okay, it's already a big challenge to set the task and to shift our own thinking to making the tasks ones that our students will have to think critically. That's a challenge. There's a big challenge that was just described about managing the class with critical thinking, because if we're leaving it open-ended, suddenly things can feel like they go out of our control. That's a challenge. But I think on some level, the biggest challenge is probably assessment. And it's important that we land on assessment. You're about to be doing assessments of your learners in your classrooms. And it's possible that the exam you use right now doesn't necessarily assess critical thinking. It maybe assesses a lot of other things, but perhaps it doesn't assess critical thinking. So if you're curious about how much are my students using these higher order thinking skills, then you might have to do something in addition to the standard exam you offer. You might have to incorporate some other tasks into your classes to understand this. And so that's what we're going to look at now. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็บอกว่ามีสิ่งที่ท้าทายนะคะหลายอย่างนะคะในการที่นำ critical thinking เข้ามาใน English language classroom นี้นะคะอย่างแรกก็อย่างเช่นว่าการที่จะ set task นะคะที่จะกำหนดกิจกรรมที่จะนำ critical thinking มาใช้นะคะแล้วอย่างที่สองก็คือการที่จะmanage class นะคะการที่จะอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะว่าจะcontrol นักเรียนยังไง control กิจกรรมยังไงนะคะแล้วก็แต่ว่าประการสำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือการที่จะประเมินนะคะ assessment การที่จะประเมินว่านักเรียนได้นำ critical thinking มาใช้อย่างไรนะคะแล้วก็แสดงออกในกิจกรรมที่นักเรียนทำอย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาร์ตี้ก็จะได้กล่าวถึงต่อไปค่ะ Okay. So when we think about assessment, on this slide, which you have on your handout as well, you need to start, as with any kind of assessment, with establishing criteria. So criteria means what are you looking for? When you are examining a piece of student writing, which is one common way to assess critical thinking, or listening to what the students have to say, which is the other most common way, what are you reading for, or what are you listening for? What do you hope to hear? What is going to help you know that that student has begun to use the higher order thinking? And again, this is the task for each of you on your own, because you're the only one who knows what your material is that you've taught. So you need to be thinking about what is it that will signal to me that my student is thinking critically. I'll just keep going and then let you do the whole thing. So then, once you have your criteria, you need to come up with some kind of an assessment task. So the second point says, think about the task, keeping in mind the criteria. So we'll be looking at some criteria, but for example,
One of them that's commonly used is accuracy. Does what the students say about the topic match what we've been talking about? Is it accurate? Is it on track or not? So then you need to think, what kind of task can I use that's then going to reveal the student's thinking? And finally, in assessing critical thinking, yes, we need to be rigorous. That means we need to keep in mind what our criteria is. We can't all of a sudden switch to another criteria. We need to be rigorous with that. So you need to use your own critical thinking skills very strongly. But we also want to be fair and consistent. So we want to say, yeah, I think this student is heading in that direction. So it's both rigorous but also kind and fair. ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงอย่างแรกนะคะใน PowerPoint ภาพนี้นะคะสไลด์นี้อย่างแรกคือ criteria นะคะเรามองหาอะไรนะคะในกิจกรรมที่เราให้นักเรียนทำเนี่ยนะคะหมายความว่าให้นักเรียนอ่านเนี่ยอ่านเพื่ออะไรนะคะแล้วเราหรือว่าท่านให้นักเรียนพูดเนี่ยเราคาดว่าจะได้ยินอะไรจากนักเรียนนะคะแล้วก็อะไรซึ่งช่วยให้เราเนี่ยได้รู้ว่านักเรียนได้แสดงความคิดเห็นในระดับสูงหรือว่า critical thinking ออกมาจากกิจกรรมนั้นจากสิ่งที่เขาพูดจากสิ่งที่เขาเขียนนะคะหรือจาก discussion จากเรื่องที่เขาอ่านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันจะมี signals นะคะหรือว่ามีสัญญาณบางอย่างนะคะซึ่งเราจะต้องรู้นะคะแล้วก็รู้ว่าพอมีสัญญาณอันนี้ปั๊บเนี่ยก็คือแปลว่านักเรียนเขาได้แสดงออกมาแล้วนะคะ critical thinking ในอย่างที่สองนะคะtask ที่ใช้นะคะก็ควรจะนึกถึง criteria ไปพร้อมๆกันนะคะอย่างเช่นว่าอาจารย์อยากจะมี criteria อะไรนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่าเราจะสามารถที่จะดึงให้นักเรียนเนี่ยแสดง critical thinking ออกมาได้นะคะก็พยายามที่จะ keep criteria นั้นไว้นะคะอาจารย์บอกว่าควรจะ rigorous ก็คือว่าควรจะkeep in mind อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยได้แสดงออกซึ่ง critical thinking ให้ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าให้งานกิจกรรมนั้นมันยากเกินไปนะคะหรือว่าdemanding เกินไปนะคะคือเราคงจะต้องค่อยๆทำนะคะแล้วก็แนะนำกิจกรรมที่ไม่น่าจะยากเกินไปแล้วก็ให้นักเรียนนี้สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ว่าอาจารย์ย้ำว่า criteria ต้องอยู่คู่กับ task เสมอนะคะเมื่ออาจารย์แนะนำกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำต้องแน่ใจว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยจะนำไปสู่ critical thinking นะคะให้นักเรียนได้แสดงออกมาค่ะ Okay. I know that the concept of criteria is a little bit abstract. So we now are going to look at some criteria. And then I'm going to ask you to experiment with it. So part of how we learn about how to create tasks is to just experiment ourselves. And that's what we're going to do here today. I'm going to present a few criteria. It's on your next slide. And then you're going to work with an example and think about how you would look for that criteria. So let's move on. Okay, as I was doing some research for today's session on assessment, at one point I contacted Ajahn Naraporn and John Skako at the American Embassy, and I said, ugh, assessment is so huge. There are like, I don't know, 40 or 50 possible criteria you can find. I mean, if you like to do online research, if you go to assessment in critical thinking, oh my goodness, there's so much there. So what I had to do was try to select a few, and ultimately I decided that what it boils down to is you have to decide what's important to you. Ultimately, as teachers, we teach what's important to us. So I picked some criteria, but you might pick some other ones. So perhaps you want to just explain that bit, and then I'll go into the criteria. ค่ะก่อนที่จะเริ่มตัวอย่าง criteria นะคะอาจารย์ก็บอกว่า assessment เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะคะถ้าอาจารย์ไปคลิกออนไลน์ assessment in critical thinking เนี่ยอาจารย์จะเจอ criteria เยอะมากแต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็จะแนะนำมาเล็กน้อยนะคะแล้วก็อาจารย์ย้ำว่า criteria เนี่ยควรจะให้เหมาะกับ
อาจารย์นะคะเหมาะกับผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะแล้วก็เหมาะกับสภาพแวดล้อมเหมาะกับท็อปิกเหมาะกับคอนเท็กซ์ของเรานะคะค่ะ All right, so here's our first set of possible criteria. 6, they're sort of alphabetical. I don't know if I did that on purpose, but that's how they appeared on here. So the first one, which I just mentioned recently, is accuracy. So as we're listening to our student or reading their work, we're trying to say, is what they're saying accurate? Does it reflect the other discussions that we've had, the reading that we've done, or does it seem to come from a completely new place where there's no facts involved? They're not quoting experts or resources. So somehow they need to have a basis that's accurate, that has some truth to it. Is it best that I go through the whole list and then let you do them? Okay. The second one is adequacy, which means, is there enough? Do they provide enough information to support their ideas? I don't know if you remember a few sessions ago we talked about in critical thinking, a student can't just have any idea. We welcome fresh, original ideas, but it can't just be anything. They need to be able to demonstrate that they've thought about it, they've done some research, they've talked to people. So enough, adequacy. Have they given us enough information to support their idea? The third criteria is breadth. Breadth literally means wideness. How broad are their ideas? Are they drawing from many different places? Do they talk about how they spoke with a friend, they spoke with their grandfather, they went online and did some reading? Where are they drawing information from? Is it broad enough? The fourth one on this list is clarity. We have clarity in two of them. Clarity of expression means, are they expressing themselves clearly? If they're writing, is their writing clear? If they're speaking, are they articulate? Are they able to find the words to say what is important to them? Clarity of meaning is, okay, once we understand the words, does the meaning make sense to us? And sometimes that is the biggest issue for people. Their ideas may be very, very clear in their head, but they're not able to put them out clearly. So sometimes as teachers we respond to a student and say, I think you're working on a very important idea, but how you're expressing that idea is not very clear. So there are both two levels to that. And finally, if we talked about breadth, we also talk about depth. Have they thought deeply about the question? Are they applying all of their higher order thinking skills to really find out what's underneath it? And this back to what our colleague here has talked about, questions. Are they asking enough questions to reach deeply enough? So here's one set of criteria. I'll let Ajahn Naraporn speak. ค่ะ criteria set แรกนะคะก็เริ่มต้นด้วย accuracy นะคะ accuracy เนี่ยอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าคือไม่ใช่ว่าถูกต้องไวยากรณ์นะคะอาจารย์ตรงนี้ขอทำความเข้าใจนิดนึงความถูกต้องก็คือว่าในส่วนของนักเรียนเนี่ยนะคะเขาได้ข้อมูลที่เขาบอกมานะคะที่เขาแสดงออกมาเนี่ยสะท้อนถึงอย่างเช่นว่าเขาคุยดิสคัสกันในกลุ่มใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็สรุปออกมาสิ่งที่เขาสรุปเนี่ยถูกต้องไหมตามที่ได้ดิสคัสมาในกลุ่มนะคะหรือว่าข้อมูลที่เขาเขียนหรือว่าพูดออกมาเนี่ยนำเสนอมาเนี่ยถูกต้องตามแฟกต์ไหมตามความเป็นจริงไหมนะคะอันนั้นคือ accuracy ไม่ได้เกี่ยวกับไวยากรณ์นะคะส่วน adequacy นั่นนะคะก็คือว่าผู้นักเรียนเนี่ยให้ข้อมูลเพียงพอไหมนะคะหมายความว่าเวลาเขานำเสนอไอเดียอะไรเนี่ยไม่ควรจะอาจารย์บอกว่าไม่ควรจะ any idea ไม่ควรจะไอเดียอะไรก็ได้แต่ควรจะแสดงผู้เรียนควรแสดงให้เห็นว่าไอเดียที่เขานำเสนอเนี่ยมีเหตุผล support นะคะอันนั้นถึงจะพอเพียงนะคะส่วน breadth ก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยนำเสนอไอเดียได้ครอบคลุมพอไหมนะคะอย่างเช่นว่าจากหลากหลายซอร์สคือบางทีเนี่ย
ฉันเคยทำกิจกรรมนะคะให้นักเรียนหาข้อมูลเนี่ยนะคะเราจะต้องกำหนดไปเลยว่าจาก3ซอสที่แตกต่างกันอย่างน้อยนะคะอย่างนั้นเป็นต้นไม่งั้นก็จากซอสเดียวออกมามันก็ไม่หลากหลายใช่ไหมคะไม่ครอบคลุมนะคะก็อาจจะไม่ได้แง่มุมต่างๆของไอเดียนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จำเป็นด้วยในส่วนต่อไปนะคะ clarity of expression อันนี้อาจารย์มาที่อธิบายว่าคือว่าผู้เรียนเนี่ยเมื่อประมวลความคิดอะไรได้แล้วเนี่ยนำเสนอได้ชัดเจนไหมนะคะอย่างเช่นเขียนนะคะออกมาแล้วเนี่ยเราอ่านแล้วเราได้ไอเดียที่เขาเขียนมาชัดเจนไหมหรือเขาพูดเนี่ยเราฟังแล้วเราเข้าใจเขาชัดเจนไหมนะคะคือหาคำพูดมาพูดได้ชัดเจนไหมที่จะนำเสนอนะคะหรือว่าใน clarity of meaning ก็เหมือนกันนะคะผู้เรียนเนี่ยเข้าใจคำที่จะนำมาใช้ไม่รู้ความหมายไหมนะคะแต่บางครั้งนะคะนักเรียนของเราเนี่ยทราบว่าจะพูดอะไรนะคะแต่ว่าพอ express ออกมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราเห็นสิ่งที่เขาเขียนออกมาแล้วเราอาจจะต้องถามกลับนะคะว่านักเรียนเขาต้องการที่จะให้ความหมายเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมนะคะเช็คกลับอีกทีเพราะบางทีนักเรียนอาจจะใช้คำที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็อันสุดท้าย depth นะคะก็คือว่านักเรียนเนี่ยคิดลึกพอไหมคิดลึกในที่นี้หมายความว่านำ higher level thinking เนี่ยมาใช้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะในการที่จะวิเคราะห์สังเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งข้อมูลนั้นๆนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นcriteria ชุดแรกนะคะที่อาจารย์มาที่แนะนำนะคะ Just to add to you that accuracy, I have mentioned that it doesn't mean the accuracy in terms of grammar, but accuracy in terms of the information they give. Yeah, thank you. That's an important distinction, right? And oftentimes, just to add to that, since she offered that important thought, oftentimes when we're doing critical thinking activities, in fact, the language, the grammar, and the structure might be very inaccurate, actually. Because if the students get very excited about their own ideas, sometimes they'll stumble and they might have trouble finding the right vocabulary. They might do sentences that are not complete, maybe just parts of the sentence, maybe just a subject and a verb and not the nuances. And that's part of what we have to accept, that sometimes we sacrifice language for a little while in order to hear the thoughts. And then we can go back and work on the language after. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ก็เลยย้ำอีกทีนะคะว่าบางครั้งเราต้องอาจารย์ใช้คำว่า sacrifice language นะคะคือต้องยอมเสียสละนะคะความถูกต้องของภาษาเพื่อให้ได้ไอเดียความคิดของนักเรียนที่อยู่ในระดับทักษะความคิดที่สูงนะคะได้ข้อมูลออกมาอย่างดีอย่างลึกซึ้งเนี่ยนะคะซะก่อนแล้วเสร็จแล้วเราอาจจะกลับไปช่วยนักเรียนปรับปรุงทางด้านภาษาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ไปแก้ภาษาเขาตั้งแต่แรกนะคะให้เขาได้แสดงออกมาก่อนค่ะ All right, so I'm going to have you work with your partner. Everybody should at least have one partner to work with, and this might be interesting to actually work with a slightly bigger group, so you might want to turn around and have 4 people together or 3. I see there's some natural groupings. What I'd like you to do is this, you also have this on your handout. This is the slide of this is the topic that you've asked your students to work on. Okay, so you're imagining that this is a subject that you're asking of your students that they focus on. And the subject is the truth that residents near Suvarnabhumi Airport are complaining about the noise. We've read about this in the news. So this might be something that you've done in a language arts class. Maybe you've had them do some reading of some of the newspaper articles. But anyway, this is the subject, the fact that there are people who live near the big airport who are complaining about the noise. Okay, so now you need to decide, is it a speaking task? Is it a writing task? Just think about what you might do with this with your students. And then the second point is the most important point. What would you expect to hear from your students? Or what would you expect to see in their writing that would let you know that they're thinking about this subject to demonstrate accuracy, adequacy, breadth, so the criteria that are on the previous slide.
Okay, so you're going to brainstorm with your colleagues. What would you need to hear or read that would tell you, yes, my student is applying critical thinking skills to this topic? ค่ะก็มาถึงกิจกรรมแรกนะคะอาจารย์ก็ให้หัวข้อมาว่า Residents complaints over air traffic noise near สุวรรณภูมิ Airport นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวมาตลอดนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็ให้อาจารย์นี่ลอง set task นะคะว่าอาจารย์อยากจะให้นักเรียนเนี่ยทำ task ในหัวข้อนี้เนี่ยเป็น writing หรือว่าเป็น speaking หรือเป็นทั้งสองอย่างนะคะก็ได้นะคะแล้วก็อาจารย์คาดหวังว่าจะได้ยินถ้าเป็น speaking task นะคะจะได้ยินอะไรจากนักเรียนถ้าเป็น writing task ก็คาดหวังว่าจะได้อ่านอะไรจากนักเรียนซึ่งนักเรียนสิ่งที่นักเรียนพูดและสิ่งที่นักเรียนเขียนเนี่ยจะต้องแสดงออกให้เห็นถึงระดับความคิดในขั้นสูงนะคะ critical thinking ของนักเรียนนะคะโดยอาจารย์อาจจะกลับไปดูเกณฑ์ทั้ง6เกณฑ์ที่อาจารย์มาที่ให้เมื่อกี้นี้เป็นหลักนะคะในการคิดว่านักเรียนควรจะทำอะไรนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่าเขามี accuracy ในการที่จะนำเสนอไอเดียที่จะให้เห็นว่าไอเดียเขาเนี่ย adequate นะคะเพียงพอนะคะที่จะเขียนหรือพูดเกี่ยวกับท็อปิกนั้นที่แสดงให้เห็นว่าเขามี clarity of expression อย่างนั้นเป็นต้นนะคะอาจารย์ลองคุยกันในกลุ่มนะคะกลุ่มละ 3-4 คนให้เวลาสัก5นาทีค่ะเชิญค่ะ Okay, please go ahead and work with your group. Okay, shall we hear some ideas? I would like to start with our colleagues in Hua Hin, please. Sorry to take you by surprise. And again, just to restate what I'm hoping to hear, I want to hear what you feel you'll be looking for in your students' writing, or what you'll be listening for in their speech. What do you expect to hear that will let you know that they're addressing the criteria that we just discussed: accuracy, adequacy, breadth? Okay, so any ideas from Hua Hin? Good morning, Ajahn Marty. Good morning. Nice to see you again. Good to see you. Okay, we work in the big group. Great. We work in the big group. Okay. So the activity that we use for critical thinking is about we're looking for the right thing from the student. So I would like them to, there are two big steps that we're gonna do with our student. First, I would like them to write the problem in a piece of paper, just like Dear FB, and write the complaint about the air traffic noise. And after that, we give it to another group to write the solution. They work in group, try to find the solution and write it in a piece of paper, and we rotate it to the group so we have a different idea how to solve the problem like this. The next step, maybe the teacher present how to write the complaint letter. It's just like a formal writing, something like that, and let them write the complaint letter by themselves. So we focus on the letter form, the language that they use, but the most important thing is how they solve the problem. That's we focus. That's all for us. Okay, so in your task, it's a letter writing task, and so you're having a complaint letter, and then you're having some kind of solution to the complaint. So when you look at the solution to the complaint, what are you hoping your students will say? I mean, do you know my question? What do you hope to see in that letter back that would allow you to know that they are thinking very critically? Do you have any? I have some ideas, but let me just see if you have any ideas at this moment. I just want to know that how they think about this problem, and moreover, the solution is
based on the reality or something like that. And right, is it possible to do that or not? Or something like that. Right. Okay. We don't focus too much about the grammar point, as we know that they're quite weak, but we just want them to just share the idea or express their idea, Right. something like that. Right. Yeah, what dawns on me for this task is there's a couple of things. One is obviously just in the writing of a letter and a response back to a letter, you are dealing with clarity of expression and clarity of meaning, right? So if the complaint is written in a very eloquent way, not just mad, I'm a mad resident and this airport and I hate this airport and why did they do this to me, but rather have some facts about why they have the opinion, then this letter might have accuracy, clarity, and meaning. So how well they express themselves in the letter could be important. But also, the solution coming back maybe should reveal that the group has done some looking at different possible solutions. So we've read in the newspaper a lot of different ideas about how things could be made better. And perhaps the response needs to draw from many different ideas. So, for example, if the letter back said, sorry, it's a big international airport, we need it, it's important for our economy, you're just going to have to live with it or move. That letter would not reveal critical thinking, right? It'd be too simplistic. So go ahead, Ajahn Naraport. ค่ะท่านอาจารย์วารีนะคะจากโรงเรียนบางไกลกังวลนะคะก็นำเสนอสิ่งที่ได้มาจากกลุ่มของอาจารย์นะคะว่าคิดถึง task ว่าในหัวข้อนี้นะคะที่เป็น complaints จากผู้ที่อยู่อาศัยรอบสนามบินสุวรรณภูมิเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเสียงเนี่ยนะคะว่าจะให้ task เป็น writing task นะคะโดยให้แบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่มแรกเนี่ยก็เขียนถึงปัญหานะคะเขียนถึง complaints นั้นแล้วก็ส่งให้กับนักเรียนกลุ่มที่2เพื่อที่จะเขียน solutions นะคะแล้วก็ให้โรเตทกันไปนะคะเพื่อจะให้ได้โซลูชันที่หลากหลายแล้วก็ในสเต็ปที่2นี้ก็กำหนดว่าให้เขียนเป็น complaint นะคะ complaint letter นะคะเป็นจดหมายร้องทุกข์ก็อาจจะต้องบอก format บอกอะไรนักเรียนก่อนแล้วก็ให้นักเรียนเขียนจดหมายร้องทุกข์ไปนะคะแต่อาจารย์บอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยโฟกัสที่ solution นะคะที่นักเรียนนำเสนอนะคะว่าจะมีความหลากหลายแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็มีความเป็นไปได้แค่ไหนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าถามว่าแล้วตอนที่อาจารย์ให้นักเรียนเขียนจดหมาย complaint หรือว่าให้เสนอทางแก้ไขปัญหาเนี่ยเรามองอะไรเราหาอะไรเราคาดหวังว่าจะเจออะไรในนั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนเนี่ยได้ใช้ critical thinking นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์วารีก็บอกว่าอย่างเช่นว่า solution เนี่ยว่าเป็น solution ที่เป็นไปได้ไหมนะคะไม่ใช่ solution ที่ทำไม่ได้เลยนะคะการแก้ปัญหาซึ่งทำไม่ได้เลยอย่างเช่นบอกว่าให้ย้ายสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆนะคะอาจารย์มาที่สรุปว่าสำหรับกิจกรรมที่ทางอาจารย์ที่โรงเรียนบางไกลกังวลเสนอเนี่ยนะคะก็ครอบคลุม criteria เนี่ย 3-4 ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกคือ accuracy นะคะอาจารย์ก็บอกว่าในส่วนของ complaint เนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลการที่ร้องเรียนเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่เท็จจริงที่เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะไม่ใช่เป็นคนที่แบบemotional นะคะเจ้าของบ้านที่หงุดหงิดเหลือเกินอารมณ์เสียกับเสียงเครื่องบินเนี่ยแล้วก็เขียนมาโดยที่อาจจะใช้อารมณ์ตัวเองมากเกินไปโดยไม่ใช้เหตุผลอันนั้นก็ใช้ไม่ได้นะคะไม่ได้ถึงระดับ critical thinking แล้วในส่วนของadequacy นะคะความเพียงพอของข้อมูลก็อาจจะ solution ที่นักเรียนให้เนี่ยก็อาจจะต้องให้มาจากหลากหลายซอสนะคะ solution ที่อาจจะมองในด้านของรัฐบาลในด้านของท้องถิ่นว่าช่วยแก้ไขยังไงนะคะในด้านของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าจะแก้ไขไงแล้วก็ตัวชาวบ้านเองอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ
ก็แล้วในส่วนของ clarity of expression กับ clarity of meaning อาจารย์ก็เน้นว่าก็ควรจะดูวิธีใช้วิธีเขียนหมายความว่าคำที่นักเรียนใช้ในการที่จะ express นะคะว่าเหมาะสมถูกต้องไหมที่จะนำมาใช้ในที่นี้หมายถึงว่าความหมายที่ใช้ในการที่จะสื่อความนะคะค่ะ Right, let's come to Bangkok. Can we have some ideas from another group over here? Yes, please. Before I give the topic, the residents' complaints over air traffic noise near Suvarnabhumi Airport. At first, I would let the students get in group for 3 to 5 students, and I would not get more than that because I would like everyone to give the idea, and I would let them think first. Let them get in group and think probably about 10 minutes, and then write the outline by using cause and effect. Yeah, and then write the solution that focus on the air traffic and noise pollution. And then I would let them write the paragraph, maybe write the essay, and probably I wouldn't have enough time to let them write the whole essay. Probably just let them write the first paragraph and write the outline for the body paragraph, and then for the conclusion, and then go around and check like what they write about, and then do the body paragraph for the homework. And for the next card, I would let everyone to present in front of the class. Thank you. Okay. So in this example, again, you're doing both writing and speaking, which I think is interesting. You allow them to both do their expression in writing, and then when they do the presentation, it's the other form. So that's an interesting task. And again, I would say that when you're assessing the critical thinking of that task, you want to come back to your 6 criteria. This is the set that we're focusing on right now. We'll have some more next time. So again, you're going to be saying, okay, is the written form clear? Are they drawing from many resources or only one resource? So for example, in a critical thinking writing, I'm going to be looking for maybe 3 resources. They call that triangulation. You know, like a stool, a little thing you sit on. If it has only 2 legs, it's going to be tipping. If it has 1 leg, you're just balancing. But if you have 3 legs, it's stable. You sit on it, it's not going to move. So you want to have more than one resource to back up. So that will give us adequacy, breadth, and maybe depth. So these are the kinds of things you have to look at when assessing the student's work. Go ahead, Ajahn. ค่ะท่านอาจารย์จากที่กรุงเทพนี่นะคะก็บอกว่าจะเซตทาสก์เป็นการเขียนเหมือนกันนะคะโดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มประมาณ 3-5 คนนะคะแล้วก็ให้ช่วยกันคิดว่าให้เขียนถึงปัญหานี้นะคะมลภาวะทางเสียงนะคะที่ชาวบ้านรอบสนามบินเนี่ยได้รับนะคะโดยเขียนเป็น outline ในลักษณะเป็นรูปของ cause result นะคะเหตุและผลแล้วก็ solution นะคะและเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนเขียนเป็น essay โดยอาจจะเริ่มที่ paragraph แรกก่อนนะคะแล้วก็ให้อาจจะที่เหลือนะคะอาจารย์บอกถ้าเวลาไม่พอก็อาจจะให้ทำเป็นการบ้านแล้วก็มานำเสนอในครั้งต่อไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับกลุ่มเมื่อกี้คือว่าอาจารย์เซตแต่ task นะคะแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้บอกว่าอาจารย์มองหาอะไรตรงไหนคือที่ให้เขาเขียน outline หรือว่าที่ให้เขาเขียนเป็น essay เนี่ยอาจารย์มองหาอะไรตรงไหนที่จะแสดงให้เห็นว่านักเรียนของอาจารย์เนี่ยได้แสดง critical thinking skills ขึ้นมานะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์มาจี้ก็เลยบอกว่าก็อาจจะครอบคลุม4 เกณฑ์ด้วยกันนะคะคือ accuracy adequacy แล้วก็ breadth แล้วก็ depth นะคะในแง่ที่ว่าเวลาเขาคิดนะคะถึง cause result solution หรือว่าในการที่เขาจะเขียน essay เนี่ยเขาไปหาข้อมูลจากหลายซอร์สไหมเป็นต้นนะคะทั้ง
ปัญหานะคะในส่วนที่เป็นปัญหาหรือ complaints เนี่ยได้ข้อมูลหลากหลายไหมนะคะหรือว่ามีแต่เรื่องเสียงอย่างเดียวมีปัญหาเรื่องอื่นไหมแล้วก็ solution โดยเฉพาะ solution เนี่ยนะคะsolution จากหลาย source มาอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะในด้านต่างๆนะคะโซลูชันที่เขาจะเสนอให้กับชาวบ้านพวกนี้คืออะไรนะคะซึ่งอาจารย์มาที่ย้ำว่าอย่างน้อยประมาณ3 source นะคะซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนกับอะไรฮะ just like a tripod right ค่ะเพื่อที่จะ balance นะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลได้มีหลักมีฐานมีเหตุมีผลพอนะคะซึ่งตรงนี้ก็นี่คือการโยงเข้าสู่เกณฑ์นะคะคืออาจารย์ยังไม่ได้โยงเข้ามาทีเดียวอาจารย์บอกแต่ว่าจะให้นักเรียนทำอะไรแต่ว่าโยงเข้ามาเมื่อให้นักเรียนทำอันนั้นแล้วเกณฑ์ที่อาจารย์ที่คิดไว้ในใจที่คิดว่าจะต้องเห็นในผลงานของนักเรียนออกมาคืออะไรตรงนี้สำคัญนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นกิจกรรมครั้งแรกก็อาจารย์อาจจะยังไม่คล่องแคล่วนะคะก็จะมีให้ทำซ้ำอีกนะคะในคราวต่อไปค่ะหรืออาจารย์ก็จะอธิบายเพิ่มเติมด้วยค่ะ Okay. I know there's many more ideas here, but I wanted to give you a chance to do an assessment yourself with your partner. So you have this handout? ค่ะขอช่วยกรุณาแจกนะคะ handout ที่เป็นแผ่นเดียวที่เป็นย่อหน้า3ย่อหน้าค่ะเฉพาะแผ่นนั้นนะคะ And while the handout is coming, I'll explain the task because we're going to be เฉพาะแผ่น taking ที่เป็นย่อหน้า3ย่อหน้านะคะ about 5 minutes. So it's not a very long task. So here are the question is, discuss your view on the proposed legalization of gambling casinos in Thailand. Another topic that's very much in the news. So there's a proposal to legalize the casinos. Here are 3 small student writings. What I want you to do is to pick one of the criteria. There's 6 criteria here. Pick one. You pick one. Read these readings and talk with your partner. How well did this student do? Would you say very good writing, very good critical thinking, okay critical thinking, not so much? Okay, so you're just kind of giving them, you're just going to try to order them. Best one, second best one, third. Okay, and so read and work with your partner just about 5 minutes, and then we'll hear your thoughts. ค่ะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะคะก็ทางอาจารย์ก็ได้ให้3 ย่อหน้านะคะเป็นงานเขียนของนักเรียนนะคะในหัวข้อใหม่นะคะ Proposed Legalization of Gambling Casinos in Thailand นะคะเดี๋ยวเราอาจจะโชว์บนdocumentation ก็ได้นะคะค่ะเพื่อที่ได้เห็นชัดๆสำหรับหัวข้อนี้นะคะ Proposed Legalization of Gambling Casinos in Thailand นี่ก็เป็นข่าวฮอตนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นงานเขียนของนักเรียน3 ชิ้นท่านอาจารย์มาจีบอกว่าให้อาจารย์กลับไปดู criteria ที่อาจารย์ได้เมื่อกี้6 criteria นะคะ accuracy, adequacy, breadth, clarity of expression, clarity of meaning แล้วก็ depth นะคะทั้ง6อันนี้อาจารย์ลองเลือกมาสัก3เกณฑ์นะคะแล้วอาจารย์ดูซิว่าในนักเรียนแต่ละคนนักเรียนเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยเขางานเขียนของเขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงเกณฑ์ไหนนะคะเขาแสดงออกไหมนะคะถึงเกณฑ์ไหนอาจจะเกณฑ์ไหนที่เห็นชัดที่สุดในงานเขียนของเขานะคะแล้วก็เกณฑ์ไหนที่เห็นรองลงมาอย่างนั้นเป็นต้นนะคะลองดูสัก1 ถึง 3เกณฑ์นะคะแล้วแต่นะคะอาจารย์ลองดูจะทำงานเป็นคู่ in groups or in pair I think pairs are good โอเคทำงานเป็นคู่ได้นะคะอาจารย์ให้เวลาประมาณ5 นาทีนะคะอาจารย์ลองวิเคราะห์งานเขียนของนักเรียนว่าเขาได้แสดงออกถึงความมี critical thinking skills ไหมโดยผ่านเกณฑ์1 2 3 4 5หรือ6เกณฑ์นี้ค่ะ5 นาทีค่ะอาจารย์ Okay, dear colleagues, can I get your attention? We are almost out of time for today, so what I'd like to do is just hear a few reactions to what you think about these writings. Any opinions, you don't have to be right. You can just say what you think. And then please bring these back for next time in 2 weeks and we'll work with them some more, okay? So just
Any initial ideas on these three writings? Any opinions? Which one do you think is the best one? Sorry, can you tell us why? We think number 3 seems to be the best one for us because when we look back at the handout that's mentioned for accuracy, we can find that, and adequacy and clarity of expression and clarity of meaning. We can see both of these. For the breadth and depth, we are still discussing. Okay. Yeah, thank you. Okay, interesting. So this group picked number 3, and they used 4 criteria. They thought there was enough information in number 3. Now, you might agree or not agree because assessment is subjective, but that's this group's opinion. Does another group want to share? So does somebody have a different opinion? ค่ะท่านอื่นมีไอเดียว่าไงคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์ Yes, please, over here. Thank you. I have some idea about student 1. They know that what they want to know before make a decision, but the student doesn't do any research, so he remains neutral. But student 3, I think he got the information from only one side, just from the government, and he supported. He thinks that is a good idea. But the student number 2, I think he doesn't think anything. Okay. Okay. Yeah, no, that's an excellent synopsis. It's interesting. Students 1 and 3 both have some strong and weak points to what they have done. Student 1 knows she doesn't know the answer, so she remains neutral. But in fact, as you said, she didn't go to do any research. She just has questions. So on the one level, you might say, that's good critical thinking. She's asking questions. But still, she hasn't done the work she needs to do, which student 3 has done some work. And student 2 says, I accept, without doing a lot of work. Interesting point. Would you like to summarize, and then we'll bring to a close? ค่ะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะก็ค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่างานนักเรียนชิ้นที่3นี้นะคะก็น่าจะแสดงให้เห็นถึง critical thinking มากที่สุดนะคะเพราะว่าได้refer ถึงsource นะคะของ information นะคะว่าอย่างน้อยก็คือบอกว่าgovernment ได้ทำอะไรไปแล้วแต่แม้ว่าไม่ได้พูดถึงนะคะแล้วก็ในส่วนของส่วนชิ้นที่1นะคะนักเรียนคนที่1เนี่ยก็ไม่ได้พยายามที่จะหาข้อมูลจากแหล่งอื่นนะคะแต่ว่าแล้วก็แสดงความเป็นกลางนะคะไม่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ส่วนนักเรียนคนที่2เนี่ยยอมรับนะคะยอมรับโดยที่ไม่ได้พยายามที่จะตั้งคำถามหรือว่าหาข้อมูลหรืออะไรเลยค่ะ All right. So as I said when we started, assessment is a very big topic. And we did a little bit of carving into it. We took a couple of steps. So that gives you something to begin to think about as you think about closing out your semesters and your years at school. So begin to think about assessment. Next time in 2 weeks, I'll be back. It's our final session. And we'll start by looking at assessment some more. We'll build on what we did today. So please bring back your handouts for next time. And I will see you in 2 weeks' time. Sawadika. See you then. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อาจารย์ก็ให้ทำ activity นี้นะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าก็เป็นการเริ่มต้นนะคะการที่เราลองวิเคราะห์ดูนะคะอย่างนี้เราได้ชิ้นงานของนักเรียนมาเนี่ยแล้วเราลองดูซิว่าเขาเข้าเกณฑ์เราไหมที่จะแสดงให้เห็นถึงความมี critical thinking skill ของเขานะคะซึ่งงานชิ้นนี้นะคะงานเขียน3ชิ้นเนี่ยขอความกรุณาท่านอาจารย์นำกลับมาในครั้งหน้าด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้มาทำกิจกรรมต่อเพราะว่ายังมี criteria อีกหลาย
หลาย criteria นะคะหลายเกณฑ์ซึ่งอาจารย์มาที่จะนำเสนอเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่อาจารย์จะได้นำไปเลือกใช้ได้เวลาอาจารย์จัดกิจกรรมให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนพัฒนา critical thinking skill นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ถ้าอาจารย์ลองไปดูอีกทีนะคะเราไม่ได้ขอให้ทุกท่านทุกกลุ่มได้นำเสนอในวันนี้อาจารย์ลองกลับไปดูที่อาจารย์2ท่านได้ลองนำเสนอเป็นตัวอย่างนะคะว่าเข้าเกณฑ์อะไรแล้วคราวหน้าเรามาต่อโดยเราจะมีเกณฑ์ใหม่อีก10 กว่าเกณฑ์เลยค่ะเกือบ20 เกณฑ์เพราะฉะนั้นอาจารย์พลาดไม่ได้นะคะค่ะพบกันคราวหน้าค่ะขอบคุณค่ะ